Snăn mông anai bơni kơ abih bang ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing Jrai New Free mthưr, abih bang kơnung djuai mơnuih hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip met wa ayŏng adơi ană mơnuih plei pla ta kơsem dlăng ƀuh klă. Yua anŭn lu mơnuih ta ƀuh hiư̆m pă pô dih tơgơ̆n pô dih, tơgơ̆n pô dih, tơgơ̆n pô dih, mơ̆ng rơnŭk hlâo truh kơ ta anai. Yua kơ lĕ kơmơi mă tơlơi video, asăp, ơi khua Viêm Thom kơ Ksor hmâo ruă ruê mơdah brơi kơ tơpul rĭm čô djă bruă ta hlâo pô hlơi mă bruă kơ ta pô. Pô hlơi mă bruă kơ Yuan. Yuan ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi mthưr abih bang phung djuai mơnuih laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀuh klă. Anŭn lu mơnuih lĕ ta păng kơ Yuan, yua ta ƀu thâo hmâo mơnuih ôh. Nô, ta ƀu thâo ƀu djăp tơlơi arăng ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi dŏ ruă ruê ƀiă kơ tơlơi rê, păng kơ Yuan. Pơ ta, ta anai Jrai pê ta păng kơ Yuan, pơ Yuan hlơi ñu păng. Yua tơlơi anai met wa. Kiăng tui duah tui tơña kơ ayŏng adơi met wa plei pla kơ ta pô. Laih ta ƀuh klă, ta păng kơ Yuan hiư̆m pă. Anŭn yơh pô dih tơgơ̆n pô dih, pô dih tơgơ̆n pô dih, ană ƀuôn sang ta kơ̆ng djai tui yơh. Viêm Thom ta thâo mơ̆. Lăp djai wơ̆t ama kơ wơ̆t ană hlơi pơdjai. Anŭn yơh ta hmư̆ klă Viêm Thom pơhiăp, ih ƀuh laih tơlơi video, rup ƀơi tlôn anai kơnh ƀiă mơi brơi ih lăng. Hmư̆ asăp kơ ñu ruă ruê kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo, arăng thâo pô ƀai ngă bruă, pô ƀai ƀu pơdah bruă, pô ƀai ƀu djru, pô ƀai ƀu gum gôp, pô anŭn yơh mă bruă kơ Yuan. Ih kiăng kơnang kơ ñu, ñu djă khua, pơ ih khua ƀu nao hiư̆m ih či ngă. Anŭn ih khua lĕ djơ̆ yơh, ih kơ nao, ih kơ ngă, hmâo dua tlâo čô ih gum gôp yơh, nao yơh. Pơdah bruă kơ ană ƀuôn sang, mthưr. Anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi kơ pô hiăp ôh met wa. Anai asăp Viêm Thom kơ Ksor ruă ruê. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơlơi video hăng tơlơi pơhiăp anai. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta hmư̆ klă. Asăp hơdră kơ Viêm Thom ruă ruê anai. Anŭn mơi brơi ih lăng. Ih thâo sang lĕ. Ƀơi anŭn kơ rai tơdin, pô kơ đeh tơgŭ, năm tơ ih hmư̆, nao tơguan yang wa, tơ ih nao direct kơ kâo mơtam tơ ih ngă. Thâo sang lĕ. Ƀơi tơ anŭn phui tơ ñu. Tơ ih phui tơ ñu arăng thâo arăng lĕ tuah mơnuih kuan dơ̆ng. Lŏ kơ̆ng tơ ih, thâo lĕ. Thâo sang lĕ. Ih anai kơ yua arăng kơ̆ng kơ phui, ih phui. Arăng lĕ tuah mơnuih kuan dơ̆ng lŏ dŏm mơ̆ng tơ thâo pơdơh hlơi pô. Mơi yơh. Ƀơi arăng anai tơ lui ñu dŏ snăn, ƀơi tơ ngă yơh. Snăn kơ arăng dŏ yua nao ñu anai. Thâo sang lĕ. Đa mơi tlia mơi yơh, kâo laĭ kơ ih đôč phung tơ đai mơi yơh. Brơi ih tlia, đa phung tơ ih sa ai ih ngă yơh, anŭn kơ ñu sang, ñu sang truh ih bruă. Tơm hrăm ar ƀing hmâo anăn, ƀing hmâo rup, anăn ƀing anai ƀing tơlơi gum gôp ngăn. Drơi sang thâo, ƀơi truh mông tơ jing drơi sang thâo. Ră anai đăm ruăt čang thâo, ră anai hmâo bruă. Drơi rŭng tơ pô. Thâo sang lĕ. Năm rŭng ră anai, bruă drơi tơm nao pơ anăp. Tơm tơ ih lăng kơ kâo đôč. Mơi yơh, tơ ih lăng kâo đôč dŏ kơ ngă anai, dăm djŏ tơ ih laĭ mơi yơh, ƀơi kâo čang kơ bruă ană ƀuôn sang drơi jing, yua kâo čang kơ kâo pô. Sang. Yua anŭn hơnai ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Abih bang bruă, gơ̆t arăng lĕ, gơ̆t ayŏng adơi met wa ană mơnuih lĕ kiăng mčhur kơ ñu ngă bruă ñu hil. Ih ƀuh yơh. Bruă anŭn mơi kiăng yơh ñu lĕ, ƀu kiăng ngă arăng tah tơgơ̆n arăng yơh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă Viêm Thom lĕ, ơi khua ta lĕ. Abih bang bruă, ƀing ñu ƀu nao, ƀing gih nao yơh. Ta kơnơ̆ng păng kơ Mi, păng kơ, ta lĕ hmâo păng kơ Mi, đa ayŏng adơi ta dŏ hơnai ta păng kơ Yuan. Kiăng Yuan ñu ngă bruă. Pơ ta pô ta ƀu păng kơ Mi hiư̆m pă, Yuan ñu păng Mi mơ̆n. Ta ta păng Mi mơ̆n anŭn kah ta kiăng tui ngă bruă kơ ană ƀuôn sang mơ̆ ta ñu Dega ta. Yuan ñu păng kơ Mi, kơ Yuan ñu păng kơ Mi lĕ kiăng hiư̆m pơplih khua Yuan lĕ ñu hmâo khua ñu laih. Hmâo lŏn čar ñu kiăng plih khua đôč. Ta păng Kampuchia, Kampuchia ñu hmâo khua ñu laih, ayŏng adơi ah. Ñu kiăng plih khua ñu, ta pô, lŏn ta pô, hma ta pô. Ta ƀu hmâo lŏn ala, pơ ta păng nao Kampuchia, păng pơ kơ Yuan, hiư̆m pă, ƀing ñu anŭn có thể ñu brơi lŏn ala ta mơ̆, ñu kiăng kơ brơi ta, kơnơ̆ng lợi dụng ta đôč, mă mơ̆ rơnŭk hlâo dih, ñu brơi rơnŭk Thiệu hlâo dih, ñu brơi laih kơ ană ƀuôn sang ta ñu yap tơtrĭ anŭn. Hiư̆m pă, ăt ƀing ñu pơdjai mơ̆, hlơi pơdjai kơ ană ƀuôn sang ta. Yuan Nam met wa, brơi ih thâo klă anŭn. Ta phrâo anai đôč ta thâo ƀing Yuan Bắc, ñu plư ta, pơdjai ta. Hlâo dih anŭn ka thâo Yuan Bắc, Yuan Nam pơdjai ta. Ƀing met wa khua mơduôn rơgơi hlơi pơdjai, ƀing Yuan Nam pơdjai met wa. Yua kơ ră anai hiư̆m pă lĕ ta tơtlŭt hlŏng tơ ñu ƀơh, tơki kơnang kơ Yuan ta mơ̆n. Yuan ñu păng kơ Mi mơ̆, ta truh pơ Mi ta păng kơ Mi mơ̆. Anŭn kah ñu thâo jing. Hơdră ta ơi khua hmâo mthưr bruă laih. Pơdah djăp tring djăp anih lĕ. Yua hơget lĕ ta ƀu rơbat ôh mơsĕ hăng tơlơi arăng pơdah ră anai. Tui kâo hmư̆ anai tơlơi hiăp anai Viêm Thom ñu pơhiăp anai lĕ. Hlâo ñu, tơlơi ñu pơhiăp ñu anai yơh. Ƀing găp ñu hmư̆ mơ̆ng ƀut ƀat plơi pla kơ ƀing kơpul ñu dŏ mơ̆ng kơpul kơ ñu anŭn. Hmâo pơdjai kơ ñu. Ƀu hmâo pô hlơi pơdjai ôh. Dăng tơpul ñu pô pơdjai ñu pô ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Yua hơget lĕ, abih bang bruă mơ̆ng tơpul, yua hơget ƀu pơdjai pô pơkŏn, djai pơkŏn, lĕ djai lĕ gơ̆ anai ñu pơdjai kơ ană kơ tơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi anai ta ƀuh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi video, kơ tơlơi liên quan hăng Yuan. Ih thâo, mă bruă kơ Yuan ih ƀuh yơh. Mơi brơi ih hmư̆ anai. Đa ih kơnang kâo, đa ih tĭng kâo, đa ih truh, đa hmâo, tui ih pô. Kâo mơ̆ng gŏ, ƀơi kâo anai anai kâo nao, anai lâo. Đĭ anai laih anŭn. Anai project pô anai ngă tơ anai jing, anai anŭn mă rup, mă anŭn ƀuh, ƀuh tam djăp tam anŭn dŏ jing. Đĭ anŭn ƀăng ia hmâo mơ̆, anai anŭn sang Ơi Adai ñu jing mơ̆. Dŏ anŭn anai yua video mă. Sĕ, čang arăng ih tĕk anŭn sang ƀuh tơlơi dru lĕ. Sĭt anŭn lĕ, lĕ pô dru, pô anai, pô anai, pô anai, pô anai dru, pô ñu čŏk čang mi lĕ anai, anai, group anai, group anai, group anai arăng thâo. Sĭt sa rơdêh, rơdêh arăng čang anŭn dru, anăm sang anai, anai kơ tơlơi. Lĕ tơña tơlơi jing lĕ project tơlơi ană ƀôn kuan lĕ, ană ƀôn kuan lĕ, anăm đĭ, anăm đĭ, anăm. Tơlơi mơkŭn arăng ôh. Đa min anŭn kơ dŏ anŭn dru, tơlơi čang tơlơi pô lĕ. Mơ̆. Lĕ kơnang kơ Ơi Adai, Ơi Adai sang dru lĕ. Kơ Ơi Adai ñu hmâo lĕ lăn, sĭt ñu brơi tơlơi ngă, ñu tơlơi ngă yơh. Ñu hmâo lĕ lăn, ñu sang prăp miêt lĕ tơnap tơnap arăng, ñu arăng sang anŭn dru, tơlơi mơ̆ thâo. Dŏ jŏk Ơi Adai, đăm kơnang đơi arăng. Tơlơi kơnang đơi tơlơi pô. Mơ̆, kơ Ơi Adai, lĕ tơlơi pô. Ta sa Ơi Adai, tơlơi kơnang Ơi Adai, ta dua tơlơi kơnang tơlơi pô, tơlơi nao, tơlơi ngă, sang Ơi Adai thâo dru. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh laih. Yua hơget ơi khua tơ kơ sô ñu hmâo lĕ tơ anŭn lĕ. Tal sa ta kơnang Ơi Adai, tal dua ta kơnang kơ ta pô. Pơ lu ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta lĕ ră anai hiư̆m pă, ayŏng adơi ta kơnang kơ Ơi Adai yơh. Bruă ta Ơi Adai thâo laih. Ta ƀu kiăng kơnang tah kơ ta pô, kơnang Ơi Adai. Ră anai ta kơnang lĕ kơ Ơi Adai, bruă ta ƀu nao ôh hiư̆m pă. Ñu jing mơ̆, arăng thâo mơ̆, čar kơmar ƀuh mơ̆. Anŭn yơh tơlơi ta pơmĭn glaĭ abih bang ayŏng ƀôn sang plơi pla. Hă anai mơ̆ giăm rĭm tơpul, tơpul, tơ mơnuih, mơnuih, dŏ ayŏng adơi ƀôn sang, dŏ kơnăp tap, ƀôdah dŏ čar Mi, dŏ čar Prăng, djăp čar, brơi ta čăp pran. Brơi thâo krăn kơ bruă ta ngă. Ră anai ta thun tha laih. Ta ƀu nao hlơi či nao kơ ta dơ̆ng, ta ƀu pơdơ̆ng hlơi či pơdơ̆ng kơ ta, ta ƀu hiăp hlơi či hiăp kơ ta dơ̆ng. Yua anai ayŏng adơi ah. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih lu wơ̆t laih grăp mơnit mông mơi dŏ pơdah đĭ kơ tơlơi soh Yuan sat. Pơdjai kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Pơrai kơ ană tring mă lŏn ala kyâo pơtâo mih bang ană biă čô čĕ ta kiăng hlŭn rơ̆ pơyơr dêh. Tơkưn kơ Mi. Tơkưn kơ Yuan, hiư̆m pă. Hă anai hmâo kơnang ta kơ Mi, ta kơnang kơ Yuan dơ̆ng. Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu hmâo lŏn ala, Yuan ñu rơngiă lŏn ala mơ̆, Yuan ñu hmâo rơngiă lŏn ala, Yuan khua ñu hmâo laih. Ta pô ră anai ka hmâo khua ană tring ah. Ka ƀu hmâo lŏn. Yua anŭn ta dŏ pơkơdơ̆ng. Đa lŏn nao hmâo hĭ rơdêh, hmâo hĭ sang, hmâo dŏ wơr bĭt yơh bruă kơđi čar. Hŏk mơak kơ ñu pô yơh. Ñu ƀu thâo ană, ñu pơčô, ñu čĕ, ñu hă anai dŏ ur krao tơčŏk hia pơ anih lŏn čar pơngơ tơdih. Yua anŭn kơ mơi tơm dah anai, mơi brơi ih sem lăng. Tơlơi Viêm Thom ñu pơdah nơ rơnŭk hlâo ñu dŏ hơdip anai lĕ ruă ruê, ƀing mă bruă asâo Yuan. Mơ̆ng tơpul ñu pô, ƀu djơ̆ mơnuih pơkŏn ôh. Mơ̆ng sang jơnum ñu pô, mơ̆ng sang jơnum ană čư̆, hă anai anŭn. Brơi ih sem lăng. Đĭ lăng grăp čô phung ayŏng adơi, phung adơi đeh tơgŭ. Lĕ pô ñu mơ̆ ai tiê đĭ volunteer đĭ. Anai asăp kơ Viêm Thom lĕ, ƀu djơ̆ asăp kơ mơi hiăp ôh met wa. Ih sem lăng. Kâo čang thâo list đĭ. Anăn đĭ, đơ phung ayŏng adơi đeh tơgŭ. Đăm min phung ñu khua, đăm lu min đah. Mơ̆ đăm lu min nao. Đăm min nao, phung adơi đeh tơgŭ đôč. Ơ yă. Anai anăm pơmĭn ayŏng khua, ayŏng khua ih ñu ƀu nao ôh hiư̆m pă. Ih kơm nao yơh. Yua nao blŭ nao ayŏng khua, blŭ nao krep, blŭ nao krep, blŭ krep ñu blŭ. Đa dŏ mă lŏn anai, đa dŏ mă lŏn dih, dŏ mă lŏn dih, dŏ lŏn. Sĭ bruă mơ̆ dih, tơdah. Ơ yă. Tơm. Yuan anai, kông hĭ pih ƀu yă. Mơ̆ kâo đing đaŏ ôh mơ̆ yă. Ƀiădah lĕ, kâo dŏ ƀuh anai, sĕ lĕ anai, kâo laĭ ih kâo pă, kâo ƀuh, ƀiădah kâo mơ̆ đing đaŏ, kâo kơnang kơ Ơi Adai, kâo mơ̆ ôh ñu, kâo ih tŭ, kâo tŭ mơ̆ ñu. Sĕ mă ŭp anai. Mă ŭp anai, adơi ñu pô anai, mơ̆ mơ̆ hông treo, mơ̆ yă. Adơi ñu pô anai, sĕ ñu mă bruă kơ Yuan anai. Sĕ, ñu, tlaih sang sơưn, ih tĭng kơ sang čô mơnuih sĕ anai, thâo lĕ, tlaih sang sơưn. Ƀing anai, pơ mă run anai, găp djuai ñu lĕ. Hă? Thâo lĕ? Thâo lĕ, găp djuai. Găp djuai anai lah. Lĕ ñu jĕ ih dih, dih mă, dih dŏ lĕ anai. Măng Lăk. Pơ Măng Lăk anai, anăk ñu pô dŏ kơ Si Kim. Si găp djuai sa ai anai. Găp djuai, hă. Si tơdah. Kâo tuh brơi kâo mơ̆ čang lač ôh. Kâo mơ̆ Anŭn anai tơlơi anai mơi mơdah brơi tơ ih hmư̆ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai hlơi gah Yuan. Hă anai hiư̆m pă. Lĕ anai rŏng gah Yuan mơ̆n. Lĕ ama Čăm gah Yuan mơ̆n. Pơ lĕ mĕt Aduen gah Yuan mơ̆n. Pơ ră anai hlơi gah Yuan anai. Anai chính thức wia mơ̆ thâo pô hiăp. Ơi khua ta pô hiăp anai. Chính mơ̆ng sang jơnum ană čư̆ tăm yơh hmâo mơ̆ Yuan mŭt tơma laih. Yuan dŏ laih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă thâo hơgŏm hă. Tơlơi asăp anai ƀu djơ̆ asăp mơi pô hiăp ôh. Tơlơi asăp anai rơnŭk ơi khua wia mơ̆ thâo kơ Ksor Hnư ñu dŏ hơdip dih. Ih ƀuh yơh mĕt wa. Hiư̆m pă lĕ. Ră anai dŏ hil lĕ dih kơ Yuan, dih kơ Yuan, dih kơ Yuan. Ta thâo lĕ kơ Yuan yua kơ ta ƀu nao kơ ta pô lĕ. Iâu kriêp, iâu kriêp. Ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ƀu thâo gum gôp, ƀu nao tơpul dih, nao tơpul anai ôh. Ƀu gum ngă bruă kơ ană ƀôn sang. Sa kơnang kơ arăng yơh. Yua hiư̆m pă tơlơi pơmĭn anai. Abih bang bruă kơnang ta thâo pơrai ta pô đôč. Anŭn tơlơi dưi gih kơdih anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ƀu ta ƀu thâo pơlăng kơ ană ƀôn sang, tơdah ta ƀu pơñen, kơ ta pô lĕ dih kơ Yuan, pô kơ dih Yuan kơnang ta răm ta pô đôč. Ta ƀrư̆ thun tha tui djai tui yơh. Luč tui, rơngiă tui. Đa lĕ hmâo, đa lĕ kâo krŭ brơi kơ ană biă kâo đôč. Pơ ih ƀu ngă ôh mông anai hiư̆m pă hmâo mơ̆ ană biă ih hă. Ih ƀu pơdơ̆ng ôh mông anai ană čô ih jing mơ̆ hă. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ asăp ơi khua pơhiăp anai. Čang lač ôh mơi yơh, ƀiă năm gah yit lĕ arăng mơi yơh, kâo ƀuh, ƀiă lĕ, tui sa kâo ƀuh, anai ñu hmâo tơlơi dleh ƀiă, hmâo friction mơ̆ tơ anŭn. Anŭn ih yua ñu, ñu mơ̆ čang lač ñu. Ƀuh yơh. Drơi mơ̆ thâo. Ih lăng ih ƀing anai ƀing ƀu ngă bruă, ñu thâo ngă ñu gah Yuan. Ƀiă lĕ, ră anai kâo čang kơ bruă jing. Kâo ur krao ƀu nao. Dŏ dih ih yôm dih kâo nao dih. Chính ñu yơh gah Yuan. Ƀiă dih ih kung dih dih gŭ dih čang kơ bruă jing, kơnơ̆ng dih nao mă bruă direct kâo dih. Ƀuh yơh. Khŏm nao kơ pơdră ñu mơ̆ tui kơ ta khŏm pơdah ta khŏm nao ta pô. Năm dŏ čang kơ pô dih čang pô anai yơh. Tui lui, tui lui kung dih dih gŭ. Ƀu kâo anai, kâo hmâo ih tơlơi mĭn kâo sang ngă, ƀiă lĕ kâo pô kâo hmâo mơnơ̆ng ôh. Mơi, ƀiă anŭn kâo lĕ nao kung drơi brơi kâo mơdai wĕ. Lĕ kâo mă bruă jai, kâo ngă jai, dŏ anŭn kâo yua dŏ kâo pô. Kâo yua dŏ kâo pô, ai tiê kâo pô, tơlơi mĭn kâo pô, kâo nao. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh laih, ayŏng adơi, kâo plơi pla, mơi ruă rui anai. Kơ tơlơi hơdră, kơ mă bruă, ră anai. Sui thun jun blan laih, ih ƀuh anai. Lu ayŏng adơi ruă rui kơ tơlơi iâu gum gôp. Lu kơ ană tring plơi pla ră iâu mơthưr, kiăng thâo kơ bruă. Ih iâu ñu ƀu nao, iâu ka ƀu lĕ, iâu ñu ur krao, iâu ñu gum gôp ñu kăn nao mơ̆n. Yua kơ tui hơdră wia mơ̆ thâo mơ̆ lĕ anŭn ƀuh ƀă. Ƀing ñu mă bruă kơ Yuan sĭ ñu thâo nao. Tơdah ñu nao lĕ. Yua dah ƀing ñu anai Yuan blơi laih, ñu huĭ kơ Yuan pơdjai. Tơdah ñu nao lĕ ñu hmâo prăk ƀơ̆ng dơ̆ng tah. Ñu krŭ yua kơ prăk, krŭ huĭ kơ djai. Yua anŭn ñu ƀu kiăng nao dơ̆ng tah. Kơ̆t ih iâu, kơ̆t ih jak, kơ̆t ih mơthưr ñu ƀu nao. Ƀing ñu anai lĕ kơ Yuan yơh. Anŭn ană tring ah. Anŭn mông anai bơni kơ ayŏng adơi, plơi pla hăng tơlơi khăp ing, Jrai New Free. Mjưh hăng ruă rui kơ abih bang ană ƀôn sang ta brơi kơ sem lăng. Kơ mơi tơlơi čun ruă rui kơ hơdră kơ wia mơ̆ thâo, kơ Ksor pơdah ruă rui kơ tơlơi anai. Tơlơi rơnŭk ñu dŏ dih plâo dih. Anŭn ayŏng adơi ah mơi ta hmư̆ ƀuh tơlơi anai ta rơngot pơmă kơ mĕt wa ană tring ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi anai. Hlơi ƀu nao, ƀơi ƀing ñu anŭn gah Yuan yơh. Brơi ih ƀuh anŭn. Hă anai ih lĕ pô dih kơ Yuan, pô dih kơ Yuan ta ƀu thâo anai chính thức ƀah wia mơ̆ thâo hiăp anai. Tơpul anai lĕ ƀu djơ̆ tơpul rơngiao, tơpul mơ̆ sang jơnum ană čư̆ tăm wia mơ̆ thâo hiăp anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi ah. Brơi ih pơñen kơ tơlơi anai. Anăm ƀuah pô dih, ƀuah pô anai lĕ kơ Yuan ôh. Bơni abih bang, Ơi Adai tơbit abih bang kơ ih sem lăng hmư̆ hăng tơlơi đah hloh abih bang.